Хәерле сәгатьтә Сәлам каналында Ишембай телевидениеһы сәламләй. Эфирда яңалыктар тапшыруы. Студияла Киния Әхмәдиев. Яңа ел алдынан район хакимияте башлыгы Азамат Абдрахманов район һәм каланың бер төркем укытучыларына һәм тәрбияселәренә Магариф министрлыгының наградаларын тапшырды. Райондың 9 укытучысы Россия Федерациясы Магариф министрлыгының почетлы хезмәткәре билдәһе менән, 4 укытучысы һәм тәрбиясеһе Башкортстан Республикаһы Магариф министрлыгының почетлы хезмәткәре билдәһе менән наградланды. Бик күп укытучылар мактау кагыҙҙары менән бүләкләнде. Чтобы данные мероприятия у нас проходили все больше и больше, чтобы коллектив пол до сотрудников системы образования нашего района работал во благо Республики Российской Федерации, показывал все больше и больше хороших результатов. Коронавирус хәүефле һәм куркыныс булуы менән бер рәттән тормыш кыйммәтләренә бөтөнләй икенче күҙлектән карарга, уларҙы башка бизмәнгә һалып үлсәргә, яшәйештең, именлектең, һаулыктың иң ҡиммәтле һәм һиммәтле ғәмәл икәнлеген баһаларға өйрәтте. Ул безне тагыла көрәш шарттарында яшәргә, сәламәтлегебеҙгә иғтибарлы һәм һаҡ булырға мәжбүр итте. Кешеләр бер-береһенә мәрхәмәтлерәк, миһербанлыраҡ булырға өйрәнде. Ауыр саҡта кешеләргә ярҙам ҡулын һуҙыу, аҙ ғына булһа ла уларҙың хәлен еңеләйтеү ҡайһы бер кешеләрҙең тормош девизына әйләнде. Бөгөнгө сюжет геройы Байғужа ауылында ғүмер итеүсе Суфия Рәхимова. Теманы Хәнә Мәҡсүтова дауам итә. Бәлки ярты ғүмерен Себер тарафтарында үткәреп, ауылдаштарын, туғандарын һағынып йәшәгәнгәлер дә, ғүмере буйы уҡытыусы булып эшләгән Суфия ханым ауылдаштарына ҡулынан килгәнсә ярҙам итергә тырыша. Көҙ көнө йорто янындағы баҡсала сәсеп тәрбиәләп үҫтергән емештәрҙән игәрле хужабикә үҙ ҡулдары менән япҡан һут, варенье, йәшелсә емештәрен рәхәтләнеп ауылдаштарына өләште. Күп балалы ғаиләләргә ярҙам итте. Табиптар тураһында хәстәрлек акцияһы башланған ишеткәс тә, Суфия Нурәхмәт ҡыҙы күп уйлап тормай. Табиптар эшкә бөтә көсөн йүнәлтә. Бындай саҡта улар тураһында хәстәрлек күреү мөһим. Минең туғандарым, яҡындарым араһынан күбеһе ошо изге һөнәр һайлаған кешеләр. Әҙерәк кенә булһа ла уларға ярҙам итәйем тип, бына шундай аҙыҡ-түлек тапшырыу идеяһы тыуҙы ла инде ти ул. Ҡалабыҙҙың инфекция госпитален һайланы Суфия Нурәхмәт ҡыҙы. Көнө-төнө ауырыуҙарҙың ғүмерҙәре өсөн көрәшкән табиптарҙың һәр береһенә пакет тултырып, күсәнәстәр өләште, үҙенең ихтирамын белдерҙе. Участвую в акции заботы врача. И вот когда-то в 2012 году я здесь лежала, когда еще заведующим был Амин. И вот 3 дня здесь. У меня родственников много, врачей 12 человек на сегодняшний день работаем. Поэтому вот хотела участвовать в этой акции. Но выбрала вас почему? Потому что условия тяжелые вот, во время пандемии. Желаю вам здоровья, терпения, оставайтесь жизнерадостными, также дарите нам жизнь, улыбку вашу и заботу. Спасибо. Ҡаланың ҡарттар йортонда төрлө йәштәге 54 кеше тәрбиәләнә. Яңы йыл алдынан Суфия Нурәхмәт ҡыҙы бында ла булырға өлгөрҙө. Үҙе пенсия йәшендә булыуға ҡарамаҫтан, үҙ аҡсаһына пакет-пакет күсәнәстәр алып килде. Ҡатын-ҡыҙҙарға 20 халат та һатып алғайны. Үтеп барған 2020 йыл бөтә кешеләр өсөн, беҙҙең өсөн дә иң ауыр йылдарҙың береһе булды. Бик күп юғалтыуҙар булды. Бик күп решать итә алмаған проблемалар күп булды. Уға ҡарамаҫтан беҙ дә бергә булырға тырыштык. Изге йәнле ҡатын был көндә ҡалала йәшәүсе күп балалы Прокофьевтар ғаиләһенә лә ишек шаҡыны. Яңы йыл менән ҡотлап, ғаиләләге 6 балаға күсәнәстәр өләште. Байрам кәйефе бүләк итте. Спасибо, что помогаете многодетным семьям приехать, не забыли про нас. Огромное вам спасибо. В новом году вам, дай Бог, всем здоровья, счастья. Яҡшылыҡ эшләлә һыуға һал, балыҡ белер. Балыҡ белмәһә, халыҡ белер ти халыҡ мәҡәле. Ә Суфия ханым эшләгән изгелектең баһаһы оло. Ул баһа ауылдаштарының, ауыр хәлдә ҡалған кешеләрҙең, балаларҙың, оло йәштәгеләрҙең йөрәк һүҙе. Изгелек эшләгән кешеләргә рәхмәт әйтеп, уларға һәм үҙебеҙгә сәләмәтлек теләп, тормош ҡылған һынауҙарҙы еңеп сығырға яҙһын барыбыҙға ла. Хәнә Мәҡсүтова, Илназ Бикҡужин, Арсен Рахманғолов, Ишембай хәбәрҙәре.
Ишембай районында һуңгы 2 елда гына 4 фельдшер-акушер пункты файдалануга тапшырылды. Хәзер Хайран, Иске Хәйет, Гумәр, Яңы Георгиевка авылдары халкы үзләрендә генә дәвалана ала. Әйткәндәй, Яңы Георгиевкалағы фельдшер-акушер пункты сәламәтлек милли проекты сиктерендә төзелде. Яңырак Скворчиха авылында ла медпункт асылды. Киләһе сюжетыбыз ошо хакта. Яңы елга ханаулы гына сәгатьләр калганда Скворчиха авылында фельдшер-акушер пункты файдалануга тапшырылды. Авыл кешеләре өчен үтә кирәк был объект республиканың адреслы инвестициялар программасына яраша төзелде. Яңа асылган медицина пункты заман талаптарына җавап бирә. Бында пациенттар өчен барлык уңайлыклары булган кабул итү бүлмәһе, процедуралар кабинетлары, хуҗалык бүлмәләре бар. ФАПта эшләүче фельдшер өчен дә яхшы шарттар булдырылган. ФАП построить это одно дело, чтобы было соответствующее медоборудование под стать ФАПа. Поэтому вот эти два слагаемых успеха, они решены. Фельдшер-акушер пунктын асу Скворчиха авылы кешеләре өчен генә куанычлы вакыйга булманы. Районда асыган һәр яңа объектка барлык Ишембайлар да ихлас шатлана. Шуңа күрә лә тантананы ямьләр өчен Ишембай калаһы мәдәният һарайының хәвәткәр артистлары ла шатланышып килеп җиткәйне. Уларның дәртле йыр биюләре байрам сараһына онытылмаслык хатирәләр өстәне. Район итәкчеләре яңа ФАП өчен тиешле курамалдар һатып алырга ла мөмкинчелек тапкан. Яңа мебель дә алынган, йылыту системаһы, һәм менән тәэмин итү, яктылык, булар барыһы ла пациентларга уңайлы итеп эшләнелгән. Фельдшер-акушер пунктының ултырган урынла уңайлы эргәлә генә авыл мәдәният усагы, почта бүлексәһе, авыл советы хакимияте бинаһы урынлашкан. Раньше был ФАП, он у нас находится по улице Центральная, но там, конечно, уже здание уже старое, вот, требовалось или снос, или капитального ремонта. ФАПта фельдшер Рәшидә Килмөхәммәтова эшләячәк. Тәҗрибәле белгес буларак, ул авыл кешеләре өчен терапевт та, хирург та, невропатолог та. Әлеге вакытта көненә 15ләп ауруды кабул итәм ди ул. Дүйем алганда, яңа медицина пункты 360тан артык кешене кабул итәргә исәпләнгән. Ишембай районы хакимияте башлыгы Азамат Абдрахманов әйтүенә караганда, 2021 елда районның иң төпкөл авылдарына исәпләнгән Кулгунала яңа фельдшер-акушер пункты асу планлаштырылган. Бунан тыш район авылдарында яңа берничә ФАП төзү куюңда тотыла. Сибагат Рахманголов, Елена Рей, Илназ Биккужин, Ишембай хәбәрләре. Яңа ел каникулларында калала һәм авылдарда төрле спорт саралары үткәрелде. Уларның иң сагыуы әлбиттә саңгы ярышы. Раштуа удышы 2021 муниципаль райондың асык беренчелегендә Ишембай, Салават, Мәләвез, Өфө, Стәрлетамак калаларынан һәм Ишембай районынан 6 яшьтән алып 60 яшькә кадәр 200дән артык спортчы катнашты. Сараның оештыручысы беренче ханлы спорт мәктәбе. Теманы Хәнә Максутова дәвам итә. Ишембайдың саңгы базыһында үзенчәлекле спорт байрамы үтте. Саңгы базыһы иртәменән кырмыска иләүен хәтерләтте. Бәләкәс кенә саңгыларын тотып кискәйдәрдә килгән. Ярышта катнашырга дәрт иткән олылар да бихисап. Мизгелдә асыу тантанаһыннан һуң сараның иң йәнле өлеше ярыштар башланды. Һәр кем үзенең яшь категорияһында җитезлеген һынаны. Балалар ярышканда ата-әсәләренең, олатай өлесәйләренең кискәйдәрдә дәртләндереп, еңүгә әйдәп торула спорт байрамын биләне. Олыһында, кесеһендә бергә туплаган байрамдан авылдыклар да ситтә калмаган. Әхмәр авылынан күпләп килгән яшь спортчыларны күреп хокландык. Бына бит сәламәт тормышта үткән ниндәй матур буын үсеп килә. Бүгенге без рождественский гонкага куанып, шатланып килдек. Без елда катнашабыз. Хәзер ничә ел инде мин нидә кружок апарам, саңгы кружогын. Балалар тырышып занимация итәләр. И бу ярышка без беренче урыннарда алырга дип әзерләнеп килдек. Бүген бөтәһенә көн матур саңгы ярышын теләйем. Яхшы результатлар менән ярышыннар. Самый главный хаулык, авырмаһындар. Бұл юлы һынатман әхмәрдәр. Үз яшь категорияларында тоз кына уңыштар яуланы. Тейешле араны һәтигәнсе шуып үткән, йөҙҙәре алһуланган, күҙҙәренән нур бөркөлгән яшь саңғысларға ҡарап көнләшерлек тә ине. Әллә күпме ваҡытҡа етерлек, күңел көрлөгө алып ҡайта бит улар. Мин 3-нче класста уҡыйым. Саңғыла йөрөргә яратам. Ярышҡа йөрөргә яратам. Исемем Тимур Якимов. Мин саңғыла йөрөргә яратам. Ярышларға йөрөйөм.
Саңғыға несе ешті баттың? Несе ешіне тәугі тапқы саңғы баққаныңда? Алтыла. Саңғы мезгілі сақ башланағына, алда көпмі ярыштар көті. Саңғы удышы таралған спорт түрі. Ишімбайда ол юғары кемелге қойылған. Яқшы хідімтелерге өлгішусе саңғысыларда бізде аз түгел. Спорт ветерандарыла бұл ехеттен ештерге матур үлгі көрхеті. Ярыш адағында хідімтелер білделенді. Спортсылардың барығында сәлемет тұрмыш алып барудары, ялды файдалы етіп ұдғара білудері бірләштірді. Хана Мақсутова, Арсен Рахманғұлов, Ишімбай хабардары. Шуныһы кываныслы, ауылдарда тормыш ауырлыктарына карамай, балалардың ялы көңілле үтһен өсөн урындагы хакимият һәм ата-әсәләр тарафынан күп нәмәләр эшләнә. Безнең иҗади төркем райондың Яңы Әптек авылында булып, мәктәп укучыларының һәм кескәйдәрнең кышкы каникуллары нисек үткәнлеген карап танышып кайтты. Кыш көндәре саф һавала ял итүгә җитәмени инде. Айрыуса оҙайлы каникул усырында балалар ҡарҙа аунап, саңғыла, конькиҙа шыуып, төрлө уйындар уйнап ҡалырға тырыша. Был уйындарға уларҙың уҡытыусылары, ата-әсәләре лә ҡушылып китһә, ысынлап та ял көндәре онотолмаҫлык булып хәтергә һеңеп ҡала. Яңы Әптек ауылында ла балаларҙың ялы ана шулай күңелле һәм файҙалы үтһен өсөн уҡытыусылары ла, ата-әсәләре лә бар көсөн һала. Бізде балалар менән көн һайын шулай матур саралар үткәреп торабыҙ. Әле бына 3-нче көн генә мама, папа и я спортивная семья дигән төшөрдөк матур мероприятие. 4 гаилә катнаштığında ниндәй генә уйындар уйнатманык алар менән. Безнең көн һайын саралар уҙып кына тора инде. Һәр береһенә балаларга, бәләкәсләргә бәләкәс матур тәмлекәстәр менән һыйлайбыҙ. Ололарга матур приздар бирәбеҙ. Бына ошо безнең каток көн һайын гөрләп тора. Ауыл уйындарында ҡатнашырға Ҡыш бабай менән Ҡарһылыу, тағы әллә күпме әкиәт геройҙары ла килгәс, Сара тағы ла ҡыҙығыраҡ, мауыҡтырғысыраҡ үтә. Улар уйындарда ҡатнашыусы балаларҙы дәртләндереү өсөн бүләктәрен дә, төрлө приздар да алып килгәндәр. Минең каникулым күңелле үтә. Мин катокка йөрөй ҡустыман. Рахмат һеҙгә каток өсөн. Каникул проходит хорошо. Я практически хожу на каток часто, когда есть возможность, конечно же. А так просто, в гости ездим. Каникулы у меня хорошие. Я утром встаю, иду чистить зубы. Мама у меня приготовит кашу, яичницу. Потом, где-то в обед я опять покушаю, меня зовут на улицу, на каток, сюда. Мой друг Данил. Он мне звонит, и мы идем сюда. Катаемся, играем в хоккей. Каникулы проходят хорошо, но хотелось, чтобы были подольше. Зимой очень хорошо кататься на коньках. Ауылға йәм биреп торған катокты Яңы Әптек мәктәбе уҡытыусылары балалар менән берлектә үҙҙәре эшләгән. Был шыма, тигеҙ булһын өсөн бар көстәрен һалған улар. Үҙ ҡулдары менән эшләгәс, каток ҡәҙерлерәк тә, шуға бында шыуы ла күңеллерәк. Балалар эстафетала бер-берһен уҙыша, тиҙлеккә ярыша, конькиҙа йөрөү оҫталығы буйынса ла көс һынашалар. Уларҙы ата-әсәләре дәртләндереп, әйҙәп торғас, бәйгеселәр тағы ла нығыраҡ, сәмләнеберәк йүгерә. Көйәрмәндәр ҙә уның һайын ярышларҙы ҡыҙҙыра, сәмләндерә, дәртләндерә. Катукка внукларым белән йөрөйөм. Көн һайын ошонда атлар белән ката итәм балаларҙы. Шулай йәшәйбеҙме? Бына мында внуклар киленем, бына балтыҙларым. Биш бергә шулай күңел асабыҙ. Ошондай бергә үткән сараларҙа ауыл халҡының берҙәмлеге, ойошҡанлығы күренә лә инде. Ошо ойошҡанлыҡ, берҙәмлек үҙ сиратында йәш быуынға күсә. Уларҙа тыуған ауылдарына ҡарата һөйөү уята, тыуған илгә булған мөнәсәбәт тә ошонда бөрләнә. Сибәғәт Рахманғолов, Хәнә Мақсутова, Артем Наговицын, Ишембай хәбәрҙәре. Ошоның менән бөгөнгө сығарылышыбыҙ тамам. Киләһе осрашҡанға тиклем хушлашабыҙ. Һау сәләмәт булығыҙ.